Hoskangne 11 tariko bubagra phanyani bagai tini phungni kochangni jorao 24 Ramchandroghat amchini Tripura mathani candidate borom ganang Ranjit Burma tini thung nokhlao thangai naikha bubagra phanyani bagai khatung khajani bichingtei lamchongna bagai Bubagerani nekol mabai Tripura hayok nai Bubagerani hamjang mabai Tripura sayong nai Bubagerani nekol mabai Tripura hayong nai Bubagerani hamjang mabai Tripura sayong nai Bubaga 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 Bubagerani nekol mabai Tripura hayong nai Bubagerani hamjang mabai Tripura sayong nai Mudur taang baidi sini toparo Thansani marino sebenata naidi Mudur taang baidi sini toparo Thansani marino sebenata naidi Bobo kaha bobo hamya sak say manai horta loklaidi Bobo kaha bobo hamya sak say manai horta baklaidi Bubagerani nekol mabai Tripura hayong nai Bubagerani hamjang mabai Tripura sayong nai Bubaga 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 Fainai 11 tarik Februari sini 24 Ramchandroghat Constituency Assembly wo sini bubagra fainai bono lamsongnani bagai जों tini phungasi sirino bo jaga bono lamsongnai o Ramchandroghat amsaini lukuro abno जों sini thai fainai tika berakeno o amsaini lukuro ba sini samung tangnai warriors rok belaka khatungjak bubagrano lamsongnani bagai jotono tiarung lainani bagai जों tinino sinor sub committee bo khalai kai omo simia जों gate butikai slamnai samni photo thepajaknai kai bank tikai gari boro iko parking khainai over everything जों tinini simino process जों sudu khlaika kha khlayo जों wansungmani saipana gobang o amchaini lukorok phai bubagarno lamsangnai bubagarani message khnanani bagai o amchaini bororok suikang tikai kanglaija kang kha khlayo o amchaini jotto lukuno 24 Ramchandroghat ni jotto waris rongno YTF ni waris rongno TWF ni waris rongno sini Tripura mathani waris rongno TCF ni waris rongno DEF ni waris rongno jottono nang koinai 11 tarik ni bagai norok jottono tiarungdi subadi tai oro thai adino bubagarno lamsongno manjak phadi sini laibumani chobawo kinang hamarini chobawo jottono na manjak phanen bagai ang o kendroni candidate nungul jottono na khulumu koijau ang khaklayo adino oroni jotto Hindu, Muslim, Hindustani, Manipuri, jotto dofani borongno ora phai adino bubagarno lamjangnai hinai hambai sir or ki 24 Ramchandroghat constituency ni simite phai na ki alka jagani pura phai nai oro adino bubagara pura khwai district go angko khainai bini rally tongo prothom Asrambari thanai second to sinora phainai eporakai Koilanpur eporakai Krishnapur thana ni koktongo जों sinora sini or je gathering ungkongnai o botkolyo je gathering nai or ka 24 Ramchandroghat ni simino lukurok simino or gathering nani ni sing tapsu jara wansuko kebo jodi phaikai phatani phaikai to sing bono most welcome sing bono bo sing lamsongnai jotono na khabai sing lamsongnan bagai tiarung lai